Iya gud ginlalay gay pinaagihan yan na nga mga litra ug pulong kung paano magpadangat hin inspirasyon, kalipay kung nakita yan usa nga iya iyang ginihingyap nga babaye, di ba? Sa rin pa niya, malipayon girl na iya. Nga makalilipay kan litra nga nung mapulong ini ba ordinaryo ba nga ginistorya la nga napurot nga ato ning kakahibalag ha kada adlaw nga ini nga aton ordinaryo nga pangukoy din niya bawan tuna nga nasa ring iya nga ni nga ara inspirasyon wala paghimong kanta. So ipabati ko iyo Andrew Maglisa aton sangkay composer han kanta nga Malipayon Girl. Sa iniya nga apihan Swap Summer. Uy, Swap Summer ha, abangan. Di na maiha, re-relay na ato ng mga finalist. Ngani, yan nga panahon nagkakamayan na rin mentoring, nga workshops, para magmaupay pa ang pag-video, pag-record, hanira mga kanta, nga ginkomposo. Makalilipay ni kay project in ang provincial government. Pinagi kang gobernador Syariantan, nga representante Mike Tan. Para aton nga tanan, Malipayon Girl. Nga nasa ring liwat kita, maupay nga kulo, kani ay, uy, ani na Ramana Rosel, para ini iyong musika, labi na aton pagtitirok buwas kamo nga mga mapapraton. Malipayon la ha. Mari Chris, malipayon la kita. Hindi mo pag-ismal pag nalingi ka ako na kompleto na nga malipayon ako girl. Di ko na iyaya ka na imo misininga akong feeling sa imo please. Kay bangin lugod ako ini maiwis mawara matunawan akong mga wishes. Imo miss pangandoy kong makaupod ko ikaw nga nagkalagas ko. Pero kay nagalang guda ko ay mo bangin dili ka akong siguradoan. Kada adlaw pag nakita ko ay mo in love ako ay mo hinduro. Hindi mo pag-ismal pag nalingi ka ako na kompleto na nga malipayon ako girl. Anakon heart nga nanimo heart magkamay agaw ta in spark. We will be together until the dark to tell you babe till death do us part. Anakon heart nga nanimo heart magkamay agaw ta in spark. We will be together until the dark to tell you babe till death do us part. Ikaw hulaan higong ma-miss sad dili ko kung ikaw na kunig me in this place. Bisan mawara laguti sigurado mamimiss. Sanglit sugat kaguda akong kaimportante. You know that babe, you're the dream of my life. Someday we'll be together, you and I. Maybe on that time kompleto na nga malipayon ako girl. Ayun, maupay nga kulop, ha? Watching from Payaw Mangrove. Oh, naguna na kamo, ha? Nga nazaring kita, maupay nga kulop, kan Mana Rosil, kan Yay, kan ini unik nga
Ruti, kumusta? An unay siblings. Kumusta liwati nanang Philly? Yes, malipayon kita girl. Labi na ako nakita kita hindi natin makasangkayan. O, pahinga ko lo, potro. Tita Rosel. O yan akong libro. Malipayon na the girl. Malipayon girl. Malipayon girl. Malipayon girl. Malipayon na the girl. Oras sa Pilipinas. 56 minutos. Ang nakalabayan na launa. Sa ring panamon. Ang oras tikang dughan han DYMS 1044 o MSFM 105.3 nga dahayo tag sa kasing-kasing yan ang nakulo. Nobyembre 26 maupay nga kulo kan enjoy la kita, chill la kita. Maupay kay bagawaray umuran ano, ini na nalilipay kita kay at least na pira ka adlaw nagkamayada yung pag-uuran. Nga nasa rin kita lito ngan hi Ma'am Gina. Kamusta ka mo diya barangay Maulong nga naton na sister and brother. Bradlito ngan hi Tita Gina. Kamusta? Ngan maupay nga Sabado nga kulog. Enjoy la kita hindi naton pagkauro sa 105.3 MSFM. Ha mga huring nga narupoy. Kaupod niyo Kuya Hermie Mick Sanchez. Nga nighatag ko naman na yun sa liwat nga makaramdok nga kanta makalilipay kay talagsalat kita yung bumati nga gimbabalik naton din ni nga nasa rin kita Ma'am Lydia Paragatos sa naton kabat sa ISIS 80 before but 81 maupay nga kulok watching from other places in the universe. Kan padayon lang kita din naton pagkaurusa in a way gatag ko iyon usang kadaan kung diging kantay ni na ako sang kaya board member niya na naton board member Alan Jumangay usay ang kinumpuso nakadaan niya kanta para aton niya tanan ngan para iyo ginhilom ko. Nan pinaagi hini nasa ring lot kita maupay nga kulop. Oy. Kumusta Lydia? Mabulak sa kayakay. I hope nag-enjoy ka mo niyo. Saturday afternoon, November 26, ha mga huring nga narupoy. Ay, hain daula ang himaya nga testigos han langit hantuna ay nagsiring ka nga laumi agton kog mga diri mabalhin kayan kalipay nga hingyap handugan nga ginlalauman anakon kalang ay kung makuhain ka hingyap hanakon kalang dumagad pastilan gugmang haladhain kun hain kapag kita kun akoan mamatay aha